สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ taˇ leuˇ piˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ keu aˉ ve law. Hk'aˬ hk'e te naˍ, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ keu aˉ law mehˍ teˇ hkui pa laˇ teˇ hkui sheˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ mehˍ. Awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e ve kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 feu taˇ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ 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 k'o le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hiˆ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ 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 law k'o le, maˇ kaˇ, maˇ kaˇ k'oˆ gaˇ ve mehˍ, maˇ kaˇ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Nyiˇ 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 law k'o le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Taˍ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve naˉ, hiˉ naˍ liꞈ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, Facebook paˇ-oˬ mehˍ. Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ keu nawˇ law le teˇ hkui sheˍ gu a shaˍ, gu a shaˍ. Hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh-oˬ. Ngaˬ geh awˬ k'o, yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ nyi le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ ma, ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo k'o mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ daꞈ caꞈ chi nyi haˉ mehˍ. Teˇ nyi le le laˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ laˬ jaˇ. Yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ teˇ hkui laˬ mawˬ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ. YouTube paˇ toˉ k'o awˬ nyi awˬ haˉ taˍ mawˬ leh a, awˬ nyi awˬ haˉ. YouTube paˇ-oˬ ve a. Le bvuhꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ bvuhꞈ cawˇ ve a. Teˇ yaꞈ bvuhꞈ te k'o teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ e laˇ ve chi kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ 390 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. 390 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le neˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai piˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ pehˬ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ ve mehˍ le awˬ hkawˇ nyi. Awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ leh awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ chehˇ-aw law chehˇ a nyi-oˬ mehˍ teˇ pawˆ toˉ k'o. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ, hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chehˇ a nyi leh awˬ hkawˇ shaˉ daꞈ jaˇ law. Aˉ poꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ce awˬ bon jaˇ le aˉ poꞈ chi awˬ shaˍ tawˉ hpehꞈ ve mehˍ le จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tawˇ taˍ ve aˉ poꞈ yoˬ le. Heuˆ gaˇ k'o, tehˆ tawˇ hpehꞈ ve le aˉ poꞈ chaw g'a tehˆ tawˇ ve ceˇ. G'a tehˆ tawˇ ve ceˇ mehˍ. Heuˆ gaˇ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha lehˬ 98 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'oˆ le naˍ, yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e le, yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ. Paˍ huˉ hpawˇ kaꞈ สวัสดีครับ ceˇ, สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ สละมา ceˇ, paˍ huˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ. Paˍ huˉ hpawˇ le, paˍ huˉ hpawˇ Hoꞈ e taꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma na heh kaꞈ hto laˇ chehˇ ve. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, Laˇ huˍ ma tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ le aˉ poꞈ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ ca vaꞈ กำแพงเพชร hpawˇ ve yawˇ hui tawˇ la taˍ ve le. Yaꞈ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ heuˆ gaˇ ve law k'o yawˇ geh awˬ saˍ tawˇ hpehꞈ ve yoˬ le, g'a tehꞈ tawˇ ve ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. 621 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn Facebook fan page hpawˇ, YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. YouTube hpawˇ 235 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, taˇ leuˇ piˇ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga daꞈ k'ai tuˬ ve taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ kaꞈ na hkaˇ bon chehˇ a ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui tcuhˉ nyi hkanˍ leh law laˇ sheˍ mehˍ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a ciˉ chehˇ piˇ a haꞈ. Teˇ hpaˍ k'o, maˇ chehˇ piˇ a k'o, ca maˇ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ choˬ kaꞈ mui a leh, tawˇ yaw chehˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o, ca maˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o ca mawˬ ceˇ, teˇ hpaˍ law k'o ca maˇ mawˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ le g'aꞈ ca leh awˬ, ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga กดไลค์ กดแชร์ piˇ a mehˍ. Yawˇ hui kaꞈ mawˬ e piˇ naˉ. Awˬ hk'e le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e awˬ bon jaˇ le YouTube hpawˇ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ ceˇ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh awˬ bon jaˇ le awˬ hkawˇ awˬ ha kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Hpehˇ yawˇ saˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haˍ loˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la oˬ hpehˇ yawˇ. Suhˉ awˬ lawn k'o lehˬ feu a laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ miˇ g'aˇ hteꞈ hteˆ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ suhˉ awˬ taˍ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Suhˉ awˬ feu laˇ k'o hpaꞈ nyi k'o g'a tuˬ yoˬ. Le lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ mawˇ mvuhˇ awˬ tcuhˇ peuˬ บริษัท mawˇ feu laˇ ve a tcuhˉ na e ve law k'oˆ ma, feu laˇ awˬ k'oˆ leh maˇ feu laˇ heꞈ ve law. Maˇ heˆ k'o suhˉ ngaˇ nyi htaˇ kaꞈ saˍ ve yawˇ hui feu laˇ awˬ dawˇ ve ceˇ leuˇ e ve ceˇ le hk'e te leh awˬ maˇ feu laˇ ve law. Le hk'e te leh aˉ nyi htaˇ feu laˇ leh yaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ la ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi gaˬ la le awˬ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hteˆ chehˇ awˬ ve naˉ. Maˇ heˆ k'o suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ saˍ ve k'oˆ ma maˇ gaˬ la laˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˇ la ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ laˇ oˬ mehˍ. Suhˉ pawˍ le ca yuˬ la k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˉ ca yuˬ la loˬ mehˍ. Gaˬ la oˬ mehˍ, gaˬ la oˬ mehˍ hpehˇ yawˇ. Hk'e te leh awˬ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o kaꞈ ca laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heh yawˇ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o le, uˉ k'oˍ naˬ uˉ k'oˍ meuˍ ve le, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ ve, kaˇ bvuhˆ ve, hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve le, kaˇ bvuhˆ k'o le hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve kaˇ bvuhˆ puiˉ ve le, uˉ k'oˍ naˬ migraine a naˬ le, hkui sheh laꞈ sheh ca awˬ caˆ teˇ g'uiˬ ca naˬ law k'o kaꞈ sehˉ a leh yeꞈ piˇ a k'o kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ, hkehˇ awˬ mehˍ. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ, shaˍ loꞈ la hpehꞈ awˬ teˇ pawˆ lehˬ, chi teˇ pawˆ shaˍ laˇ maˇ jaˇ ve mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ la hpehꞈ awˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'e te leh awˬ peuˬ laˇ htaˇ shaˍ laˇ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ taˇ dawˇ haˍ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ feu laˇ k'ai ve yoˬ le. Suhˉ awˬ lawn k'o lehˬ taˍ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Messenger hpawˇ, page hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve hpawˇ kaꞈ yaw keu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh mawˬ a laˇ k'o, k'awꞈ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve aˉ poꞈ kaꞈ shaˍ hpehꞈ awˬ le. Hk'e k'o hpawˇ duˬ awˬ mehˇ hpawˇ awˬ shaˍ meh tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ awˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkehˇ taˍ k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e tawˆ k'ai chehˇ awˬ peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˍ luˬ piˇ กดติดตาม g'a ga te laˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ คลิป keu ve maˇ k'oˆ le, ไลฟ์สด te a laˇ ve law k'o, nawˬ hui geh awˉ lawˉ haˆ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon, taˍ luˬ piˇ le awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ loˍ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, กดติดตาม g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Lehˬ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi suhˍ ha pa, July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ cawˬ hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui chehˇ a leh choˬ paˉ uˉ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai chehˇ ve le yaꞈ nyi รัฐสภา awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ hpaw leh jeˬ daꞈ leh le awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ leuˆ ve le a teˇ hkui a shu teˇ g'aˇ ประธานรัฐสภา รองประธาน teˇ รองประธาน nyiˇ a shu g'a ve chi teˇ hpaˍ a teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai shaˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ laiˉ hpawˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ภาคอีสาน leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ chaw hpawˇ oˇ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e ma beh hoˆ taˍ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi k'awꞈ na shaˍ. Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍma hpawˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 10% law mehˍ. Aˬ oˍ Htaiˇ hpawˇ 20%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, oˇ hpaˇ Iˍsaˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ, 100 ve aꞈ 70% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Leh kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ law. Yaꞈ puiˉ haˉ kuˉ htiˆ hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hpeu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh kuˉ htiˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e chehˇ ve kaꞈ, mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 70% beh hoˆ taˍ ve law mehˍ kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw 100 ve aꞈ 60%, leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve 100 ve aꞈ 60% tehˆ g'a taˍ ve law. Maˇ awˬ ve mehˍ hawˉ sawˉ, เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน อุตรดิตถ์ leh le จังหวัด taꞈ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law. Hpaꞈ nyi hpiˇ nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ, shawˍ a laˇ k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi meh gawˬ e cawˬ k'oˆ ma mvuhˇ haw gawˬ ma hk'e meuˇ loꞈ la ve law mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le naˍ maˇ shawˍ naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ mehˍ, 40% taˍ leh 60% ceˇ. Peuˬ aˉ leh ha pa suhˉ 6 nyi te leh 10 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ heˆ mehˍ, 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ heˆ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ peꞈ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon, a yiˇ te leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ ceˇ mehˍ. Puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve le a naˍ naˍ beuˬ chi awˬ pfuhˇ ma awˇ ceuˬ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh naˍ ve kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ. Chi teˇ hkui le shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ taˍ cawˇ ve lehˬ, puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ ve ceˇ. Puiˉ caˇ k'aw chi teˇ yaꞈ gaꞈ tcuhˉ gaꞈ tcuhˉ lehˬ ve pfuhˇ veu laˇ ve mehˍ hk'aiˉ loˆ a naˍ hk'e le ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ hk'aiˉ loˆ a naˍ aꞈ kehˉ chiꞈ naˍ jaˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e hpawˇ chiꞈ naˍ ve le k'oˆ k'o, awˬ ku awˬ tcuhˉ awˬ ma hk'a gaˬ chiꞈ naˍ ve ceˇ mehˍ. Kaˆ naˍ chiꞈ naˍ k'ai ve naˉ, le chi ve lehˬ ชิคุนกุนยา k'oˆ ve ceˇ, โรคปวดข้อยุงลาย k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o chi aˉ ไวรัส le puiˉ caˇ k'aw gaꞈ tcuhˉ lehˬ ve pfuhˇ veu laˇ taˍ ve puiˉ teˇ yanˇ yoˬ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve yehˬ k'a hk'aw aˉ k'aꞈ aˉ tcuh chehˇ taˍ ve puiˉ caˇ k'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi ve lehˬ le โรคปวดข้อยุงลาย lehˬ, naˍ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ tcuhˉ awˬ ma chiꞈ naˍ ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aiˉ loˆ a naˍ hk'e taw taw toˉ k'o maˇ heˆ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ ma hpawˇ chiꞈ naˍ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ le maˇ naˍ ve ceˇ, awˬ tcuhˉ awˬ ma chiꞈ naˍ ve le โรคชิคุนกุนยา k'oˆ ve puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve chi naˉ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ haw naˍ chiˆ naˍ k'ai ve ceˇ. Le nyiˇ nyi taˍ leh awˇ nyi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ. Haw naˍ chiˆ naˍ ve 40 องศา hk'a gaˬ taˆ ve ceˇ haw ve naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ lehˬ tawˆ ve ceˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ tawˆ ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ hpoꞈ ve ceˇ, tzuhˆ kaꞈ tzuhˆ ve ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ suhˍ kaꞈ nyiˇ k'ai ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve le laꞈ naw awˬ tcuhˉ maˇ k'oˆ le chaw laꞈ mehˉ cuˬ awˬ tcuhˉ hkui tcuhˉ k'o, le awˬ tcuhˉ cawˬ kuiˬ teˇ taw hpawˇ g'aˇ hteꞈ chiꞈ naˍ ve ceˇ. โรคปวดข้อยุงลาย chi hpehꞈ ve law k'o le maˇ awˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te naˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le awˬ le a naˍ โควิด tehˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ leh awˬ le awˬ a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve law k'o ngaˬ hui k'awꞈ hkiˉ k'awꞈ faꞈ taˍ cawˇ ve lehˬ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'aiˉ loˆ a naˍ maˇ k'oˆ le โรคปวดข้อยุงลาย chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ ceˇ. Awˬ lawn k'o a naˍ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˍ jaˇ leh le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ ve chi teˇ hpaˍ maˇ na e ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve a naˍ teˇ a naˍ yoˬ. Le a naˍ naˍ beuˬ teˇ yanˇ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyiˇ nyi shehˆ nyi haw naˍ chiˆ naˍ ve maˇ hkehˇ la ve law k'o, a naˍ โควิด tehˆ nyi kaꞈ maˇ mawˬ ve law k'o, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ geh lo haꞈ k'ai mehˍ. Le haꞈ ca tehˆ nyi le hk'aiˉ loˆ a naˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ leh le ngaˬ hui awˬ to a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˉ le neˉ hui awˬ to kaꞈ g'a faˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'e โรค a naˍ teˇ hpaˍ te leh โรคปวดข้อยุงลาย teˇ hpaˍ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ lehˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ mehˍ miˬ hiˆ ve law k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ jawˬ le naˍ le, jawˬ leh a, teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ maˇ jawˬ ceˇ le. แม่ฮ่องสอน hpawˇ law mehˍ, อำเภอปาย le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ, miˬ hiˆ hehˇ ve htaꞈ tehˆ g'a ve chaw sehˆ cuˬ awˇ miˇ ni cuˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'aw aˬ laˬ hk'e teˇ kiˉ lo hk'e naˉ loꞈ e law ceˇ. Yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi 3 naˍ riˍ 44 na hti htaˇ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ miˬ hiˆ kuiˬ awˬ ti lehˬ le ตำบลแม่นาตึง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ. 3 miˇ ni cuˬ hpaˆ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ le. Chi teˇ hkui tuˉ k'o, teꞈ chiˇ luˬ ve seˆ ve tuˉ k'o maˇ g'a hpfuhˇ ceˇ mehˍ chi kaꞈ, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ miˬ hiˆ ve ceˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬ hiˆ hk'e jaˇ mehˍ. Maˇ mvuhˇmiˬ paˆ awˬ kaꞈ miˬ hiˆ ve ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ paˆ awˬ kaꞈ miˬ hiˆ ve ceˇ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o miˬ hiˆ ve chi htawˇ kaꞈ le laꞈ caˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. A ma te hpuiˇ hk'e taw taw lawˬ tcuh naˍ maˇ suh le yaꞈ puiˉ haˉ. Chi maw maw k'o maˇ lawˬ le naˍ, ngaˬ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˇ pawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ law k'o hpuiˇ chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ ve a ma te naˍ maˇ suh le yaꞈ piˇ le. Yawˇ hk'a yaw lawˬ piˇ. Caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ รัฐสภา awˬ hk'aw lo hpaw leh yaꞈ nyi awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ hpaw daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi lehˬ le ประธานรัฐสภา leh awˬ รองประธาน teˇ รองประธาน nyiˇ ประธานรัฐสภา awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ shehˆ g'aˇ leuˆ ve yoˬ. Hk'e te leh leuˆ g'a peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Law k'o chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ leh a shu teˇ g'aˇ uˉ peunˍ k'ai tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ประธาน naˉ le รัฐสภา awˬ hk'aw lo สส leh สว teˇ hpaˍ jiˬ daꞈ leh awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย gu ve maˇ k'oˆ งบประมาณ teˇ hpaˍ budget teh leh jiˬ daꞈ k'ai ve โครงการ te ve laiˉ hpawˇ ve htaꞈ yehˇ k'ai tuˬ ve naˉ le jiˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. รัฐสภา k'oˆ ve ngaˬ hui leuˆ taˍ ve สส สว teˇ hpaˍ mui a leh jiˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. ประธานรัฐสภา awˬ hoˉ leuˆ ve ceˇ hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ leuˆ g'a ve naˉ le, leuˆ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ พรรคก้าวไกล leh awˬ พรรคเพื่อไทย kaꞈ yawˇ hui jiˬ daꞈ leh jiˬ hawˍ g'a oˬ ve ceˇ le. Jiˬ hawˍ g'a ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ประธาน le รัฐสภา leuˆ ve awˬ hk'aw lo a shu g'a ve le k'oˆ k'o, อาจารย์ le วันมุฮัมมัด นอร์ มะทา g'a ve ceˇ le. ประธานสภา naˉ le วันมุฮัมมัด นอร์ มะทา ceˇ mehˍ le จังหวัดยะลา hpawˇ chehˇ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. อาจารย์ วันมุฮัมมัด นอร์ มะทา ceˇ mehˍ le ประธานรัฐสภา yaꞈ nyi leuˆ g'a k'ai peuˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ รองประธาน naˉ le รองประธานรัฐสภา awˬ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ law k'o le พรรคก้าวไกล ve awˬ ta loꞈ la taˍ ve ceˇ le สส จังหวัดพิษณุโลก hpawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ meh lehˬ ปฏิพัฒน์ le สันติพาดา meh ve ceˇ le. Ngaˬ hui รัฐสภา awˬ hk'aw lo รองประธาน le awˬ lawˉ teˇ g'aˇ le รองประธาน awˬ lawˉ teˇ g'aˇ ปฏิพัฒน์ สันติพาดา พรรคก้าวไกล awˬ hk'aw lo ve สส le จังหวัดพิษณุโลก hpawˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le รองประธาน naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ law k'o นายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพันธุ์ ceˇ mehˍ le สส ceˇ haiˇ awˬ ve พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le g'a peuˬ ve yoˬ. ประธานรัฐสภา kaꞈ g'a leh รองประธาน teˇ รองประธาน nyiˇ kaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi สส teˇ hpaˍ laꞈ sheh chi leh mehˆ keu daꞈ ve yoˬ. A ma te leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui สภา awˬ hk'aw lo lehˬ neˇ hui awˬ ta neˇ hui leuˆ taˍ ve สส teˇ hpaˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ ta loꞈ e leh, le mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ ta loꞈ e leh yawˇ hui kanˉ te k'ai chehˇ aw ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ suhˍ cawˇ heˍ hehˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te paˍ chi teˇ hpaˍ meh paˍ hta le a shaꞈ kaꞈ 79 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le paˍ hta teˇ g'aˇ law k'o, le hk'e te leh รองประธาน nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tuˉ k'o yaˇ nehˬ พรรคก้าวไกล hpawˇ ve naˉ le shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ law, รองประธาน nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o kaꞈ le ceˇ haiˇ hpawˇ ve สส hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ kanˉ te laˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˉ te laˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐสภา awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ leuˆ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ ประธานรัฐสภา leuˆ g'a peuˬ aˉ k'o, le teˇ pawˆ lehˬ นายกรัฐมนตรี g'a k'awꞈ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ. นายกรัฐมนตรี g'a k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ naˉ. นายกรัฐมนตรี leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a laˇ ve law k'o kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ha pa suhˉ awˬ nyi 7 ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐสภา awˬ hk'aw lo ประธาน le, ประธาน leuˆ ve nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, รองประธาน teˇ nyiˇ g'aˇ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o รองประธาน nyiˇ naˉ le leuˆ g'a k'ai peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le a shu g'a ve kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le teˇ pawˆ lehˬ gu hehˉ a loˬ le, gu hehˉ a loˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ naˉ, gaˬ la tuˬ ve 8 ha pa ve awˬ yanˇ kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ประธานรัฐสภา awˬ hk'aw lo ve ประธาน le awˬ meh อาจารย์วันนอร์ k'oˆ ve naˉ le yawˇ ve ประวัติ awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mui awˬ hpawˇ kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a ve htaꞈ pa taw le yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ shiˍ cawˇ ve naˉ. Yawˇ lehˬ le oˇ htaˇ 2539 hk'awꞈ taˍ leh 2553 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ ประธานสภา awˬ hk'aw lo piˇ htawˆ htaꞈ mui leh kanˉ te jaw ve lawˬ le k'oˆ k'o lehˬ le อาจารย์วันนอร์ chi lehˬ yawˇ ประสบการณ์ cawˬ ve naˉ awˬ lawn k'o yawˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ 2539 hk'awꞈ htaˇ yawˇ ประธานรัฐสภา ve piˇ htawˆ htaꞈ mui leh kanˉ te laˬ jaw ve yoˬ. Peuˬ aˉ lehˬ 2557 hk'awꞈ htaˇ law k'o รองนายกรัฐมนตรี kaꞈ teˇ สมัย te aˉ ve ceˇ. Lehˬ le yawˇ k'awꞈ te aˉ ve awˬ รองมหาดไทย le kaꞈ te aˉ ve ceˇ, รัฐมนตรีคมนาคม kaꞈ le มหาดไทย hpawˇ kaꞈ te aˉ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ a laˇ k'o ประสบการณ์ teˇ hpaˍ le kanˉ te laˬ jaw ve maˇ oˬ ve naˉ. Hk'e k'o a shaꞈ kaꞈ tuˉ k'o gaˬ la awˬ k'o nyi ma gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ 79 hk'awꞈ gaˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ประธานรัฐสภา leuˆ g'a peuˬ ve yoˬ le. อาจารย์วันมุฮัมมัด นอร์มะทา ceˇ le ประธานรัฐสภา g'a peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi leuˆ k'ai peuˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh awˬ kaˍ awˬ nyi ve sa taˇ teˇ law kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law na ve htaꞈ pa taw le awˬ kaˍ awˬ nyi ve sa taˇ kaꞈ teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chaw yaˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve law k'oˆ ma, yaꞈ nyi ceˇ k'oˆ ma le htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ naˉ le, aˉ htaw yuˬ leh htawnˍ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaw laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, htawnˍ hk'aw ve htawnˍ yaˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. A lo nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ maˇ suh le, chaw yaˇ kaꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ kaꞈ teˇ pawˆ nyi ma hk'e taw taw uiˍ ve le. Hk'e k'o, htawnˍ hk'aw nyi haꞈ shaˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh yuˬ tiˍ g'a-oˬ ve naˉ le, yawˇ htaꞈ yuˬ g'a-oˬ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ aˉ htaw taˆ leh chaw htaꞈ g'aꞈ chaw ve htaꞈ pa taw, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ nyi ma taꞈ hk'aˇ maˇ zuhˬ law k'o naˉ le, beuꞈ a laˇ k'o, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw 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 kaꞈ awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chaw g'uˇ htaꞈ law k'o, taˇ ca hki daꞈ k'oˆ ve naˉ, awˬ leh meuˇ law k'o, neˇ hui awˬ to g'a naˬ laˇ ceˇ mehˍ le. Chaw g'uˇ htaꞈ law k'o, taˇ ca hki daꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaꞈ teꞈ taˍ cawˇ law le. Chaw aꞈ ca diˇ daꞈ ca k'oˆ daꞈ ve chi kaꞈ taˇ te law mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o nyi ma maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, tawˇ tcuh sehˆ te k'o, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˉ hteꞈ aˉ htaw yuˬ leh te la k'o le, neˇ hui luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ taw kuiˬ hkui aꞈ mehˆ ngaˆ hpawˇ ve kaꞈ, iˉ kaˆ yehˇ lawꞈ heˆ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, iˉ kaˆ yehˇ lawꞈ heˆ ceˇ, taˇ dawˇ haˍ ceˇ, aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ laˇ nuˇ baꞈ mehˆ hk'e cawˬ heꞈ ceˇ le. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ cawˬ heꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hkui aꞈ mehˆ ku a hawˉ chehˇ a leh muiˬ caˇ chehˇ ve le, hkui aꞈ mehˆ ngaˆ hawˉ chehˇ a leh ti mi te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e maˍ maˍ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ taw kuiˬ hkui aꞈ mehˆ ngaˆ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ iˉ kaˆ yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon cawˬ sheˍ law tehꞈ k'oˆ leh le, lawꞈ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui iˉ kaˆ taw kuiˬ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le teˇ lawn peuˬ teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ lo. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ a lo. Sa taˇ chi teˇ lawn na ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ aˉ meh haˉ htaiˍ leh mvuhˬ te caˇ ve k'oˆ ma tawˇ tuˬ mvuhˬ naˉ. Hk'e k'o tawˇ tuˬ mvuhˬ chi kaꞈ tawˇ tuˬ mvuhˬ a shuˍ ve kaꞈ teˇ yanˇ cawˬ ve law k'oˆ ma le. Heˍ htawꞈ baꞈ shuˍ ve naˉ hk'a dehꞈ nyi mehˍ oˇ ve chaw awˬ meh tu cawˬ ve ceˇ, awˬ hkui tuˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ heˍ htawꞈ law k'o g'euˆ ve awˬ hkui tuˉ maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi le heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ chi teˇ ceuˬ law k'o kaꞈ, heh puiˉ heh hk'aw lo kaꞈ mvuhˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˬ g'awˆ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve mvuhˬ htaꞈ g'a caˇ cawˇ ve law k'o le, neˇ hui awˬ to naˬ ve gawˬ ve luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le sa taˇ chi lehˬ mvuhˇ จังหวัดอำนาจเจริญ hpawˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˉ caˇ shehˍ ma ceˇ k'oˆ ma le, heh puiˉ hk'aw ve mvuhˬ g'awˆ hawˉ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Chaw chi teˇ g'aˇ chaw le heh puiˉ hk'aw mvuhˬ g'awˆ hawˉ shehˍ ma ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ meh mvuhˬ g'awˆ hawˉ leh yawˇ kaꞈ mvuhˬ k'awꞈ te caˇ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ hawˉ a ve mvuhˬ naˉ. Hk'e te leh mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve aꞈ cawˇ e ve law ceˇ le, g'a caˇ keu ve htaꞈ pa taw le hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ te leh suhˍ kaꞈ tawˆ la ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ awˬ to naˆ tsuhˇ yaw maˇ gaˬ taˍ ceˇ mehˍ le suh ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ yanˇ yanˇ law k'o awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ law le, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ loꞈ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ suh la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ ve teˇ yanˇ le le, maˇ caˇ jaw ve mvuhˬ leh le, maˇ heˆ leh kaꞈ caˇ jaw ve mvuhˬ htaꞈ shuˍ leh maˇ shawˉ meuˇ daꞈ ve law k'o kaꞈ taˇ yuˬ te caˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˬ awˬ tawꞈ ma teˇ yanˇ yanˇ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ law. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ จังหวัดอำนาจเจริญ hpawˇ kaꞈ mvuhˬ hawˉ shehˍ ma ceˇ k'oˆ ma, mvuhˬ g'awˆ hawˉ shehˍ ma a shaꞈ kaꞈ awˇ chi teˇ hk'awꞈ ceh teˇ heꞈ ve law mehˍ. Yawˇ mvuhˬ g'awˆ hawˉ a ve naˉ maˇ hawˉ peuˬ leh yawˇ yuˬ ve laˇ leh te caˇ ve chaw mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˇ e ve law ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ awˬ to kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ จังหวัดเลย hpawˇ kaꞈ ceˇ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh le mvuhˬ tawꞈ leh nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Nyiˇ g'aˇ law k'o naˬ leh naˆ tsuhˇ yaw awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve ceˇ mehˍ. A laˬ hk'e kaꞈ suh ceˇ mehˍ le. Mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve naˉ le, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ cawˇ e ve htaꞈ pa taw g'a caˇ keu leh mvuhˬ tawꞈ ve ceˇ. Nyiˇ g'aˇ k'o suh ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ law k'o a laˬ hk'e kaꞈ suh ceˇ. Mvuhˇ จังหวัดเลย hpawˇ ceˇ mehˍ. Mvuhˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ g'a g'awˆ caˇ e ve htaꞈ pa taw mvuhˬ tawꞈ leh suh ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Mvuhˬ g'awˆ caˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hehnˇ jaˇ law le, neˇ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ จังหวัดเลย hpawˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh k'oˆ law, nyiˇ g'aˇ k'o a laˬ hk'e suh ceˇ mehˍ le. Mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ g'a caˇ cawˇ e ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ จังหวัด le อุบล จังหวัดอุดรธานี k'oˆ ve law le, จังหวัดอุดรธานี hpawˇ kaꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh ceˇ le, mvuhˬ tawꞈ ve ceˇ le. Mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ ve ceˇ. จังหวัดอุดรธานี hpawˇ le heh puiˉ hk'aw ve mvuhˬ g'awˆ caˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh teˇ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ law k'o kaꞈ a laˬ hk'e suh ceˇ. Le a lo chi teˇ tcuhˉ mvuhˬ tawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mvuhˬ g'awˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Mvuhˬ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o awˬ tawꞈ ma heh jaˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ hui awˬ to a shaꞈ kaꞈ g'a shu la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˬ g'awˆ jaˇ leh mvuhˬ tawꞈ leh le chaw suh ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkawꞈ leh meuˇ k'oˆ laˇ hehˉ le, นายกรัฐมนตรี g'a-oˬ leh k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na laˇ ve le. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ g'a-oˬ laˇ ceˇ. Maˇ g'a sheˍ mehˍ, นายกรัฐมนตรี maˇ g'a leuˆ sheˍ. Yaꞈ nyi leuˆ ve awˬ ประธานรัฐสภา leh le รองประธาน teˇ leh รองประธาน nyiˇ ceh tiˉ leuˆ g'a heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, นายกรัฐมนตรี a shu teˇ g'aˇ g'a te tuˬ ve chaw maˇ suhˍ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ, 13 nyi taˍ leh 15 nyi suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ประธานรัฐสภา leh รองประธาน nyiˇ g'aˇ leuˆ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, นายกรัฐมนตรี leuˆ ve 13 nyi taˍ leh 15 nyi suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, hk'a peu-eˬ le สมาชิกรัฐสภา awˬ hk'aw lo สส 500 g'aˇ leh สว 250 g'aˇ, hk'a peu-eˬ 750 g'aˇ รัฐสภา awˬ hk'aw lo loꞈ la leh นายกรัฐมนตรี htaꞈ g'a leuˆ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, สส le 500 g'aˇ naˉ neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ leuˆ taˆ taˍ ve le สส law k'o, yaꞈ hk'aˇ สว law k'o, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ leuˆ teh taˍ ve yoˬ le. สว teˇ hpaˍ law k'o 250 g'aˇ naˉ. Hk'e k'o, นายกรัฐมนตรี g'a te ve teˇ g'aˇ lehˬ le, 376 g'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ g'a g'a ve ceˇ mehˍ. Le สว leh สส laꞈ sheh tsuhˇ a ve mehˆ keu a ve naˉ le, oˇ hk'e g'a g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, 376 g'aˇ g'a htaˇ e leh le นายกรัฐมนตรี g'a te ve ceˇ. Hk'e k'o, 376 g'aˇ maˇ g'a ve law k'o, นายกรัฐมนตรี maˇ g'a te ceˇ. Chi ve awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมายรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ le นายกรัฐมนตรี te tuˬ ve พรรคก้าวไกล law k'o นายพิธา k'oˆ a ve yoˬ le. พรรคเพื่อไทย law k'o shehˆ g'aˇ leuˆ teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le a shu teˇ g'aˇ hk'aˬ teˇ moˍ naˉ le รัฐบาล g'a จัดตั้ง leh hk'aˬ teˇ moˍ ฝ่ายค้านตรวจสอบ ve hpawˇ g'a te tuˬ ve kaꞈ, 13 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ law k'o le ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. ฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล hk'aˬ teˇ chuˆ te tuˬ ve le, chi teˇ hpaˍ le, chi teˇ hpaˍ law k'o shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ le. นายกรัฐมนตรี leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a law na ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ ve sa taˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ นายกรัฐมนตรี ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve 30 g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ maˇ g'a sheˍ mehˍ. 13 nyi te leh 15 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'oˆ a le naˍ le, oˇ hk'e htaˇ law k'o, นายกรัฐมนตรี htaꞈ leuˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Na ngaˬ haꞈ cawˇ e ve nehˬ awˬ ceˇ, naˍ ngawˬ aꞈ cawˇ e ve nehˬ awˬ k'o le, naˍ ngawˬ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ, tawˇ tuˬ mvuhˬ tawˆ a ve kaꞈ g'awˆ caˇ maˇ hpehꞈ law ceˇ mehˍ le, tawꞈ la lawˬ ceˇ. Naˍ ngawˬ k'oˆ ve chaw awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ hoˉ awˬ naˍ kaꞈ นายกรัฐมนตรี kaꞈ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ g'a te tuˬ ve kaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ lawˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Iˉ kaꞈ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Tawˇ yaw jaˇ leh hk'awꞈ hk'aw guˇ e laˇ ve, iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ le. Awˬ hk'e le, G'a na k'ai peuˬ le. นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a shu g'aˇ te tuˬ ve maˇ suhˍ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ 13 nyi taˍ leh 15 nyi suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี htaꞈ k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo chaw yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o le, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw aꞈ ca htiˍ baˬ ve law k'o kaꞈ, yawˇ hkawˇ hpiˇ aꞈ kawˆ ve leh ceˇ k'o maˬ le oˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ ca g'awˆ baˬ law ceˇ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ g'aˇ tiˉ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve le mawꞈ htawꞈ maˇ k'oˆ shi kuˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ te awˬ caweh ve law k'o le, neˉ hui luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ law k'o shu maˇ mawˬ law k'o le, neˉ hui awˬ to maˇ suh cawˇ kaꞈ g'a suh la ve yoˬ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le, neˉ hui htaꞈ htiˍ baˬ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ law k'o teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˇ mehˍ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ chaw hk'awˇ kaꞈ pehˇ a lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o teˇ g'aˇ tiˉ law k'o le taˇ te toˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ feu laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ teˇ lawn k'awꞈ na shaˍ le yehˬ paˆ ce leh chaw 10 g'aˇ naˬ ve ceˇ k'oˆ ma moˇ จังหวัดชลบุรี hpawˇ ceˇ. Yaꞈ nyi sa g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 10 naˍ riˍ htaˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, จังหวัดชลบุรี hpawˇ resort te ve ceˇ yehˬ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ mvuhˇ hpeꞈ awˬ ku taˆ e a ve ceˇ k'oˆ ma paˆ a laˇ ve law ceˇ. Yehˬ mvuhˇ hpeꞈ awˬ tuˉ laꞈ keu a ve naˉ le yehˬ hkuiˉ dawˇ te a ve shuˍ chi nehˉ a ve paˆ a laˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ hawˉ chehˇ taˍ kanˉ te chehˇ ve chaw 10 g'aˇ hpaˆ naˬ ve ceˇ mehˍ. Yehˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, piˉ laˬ miˬ maˇ k'oˆ le shu tsuhꞈ nehˉ a ve kaꞈ, yeˬ jaˇ ve 100 peu seˇ maˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ te caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve mehˍ. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ awˬ lawn k'awꞈ na laˇ ve, a ma k'oˆ le, เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve mehˍ hpaw leh laˇ shaˍ maˍ awˬ leh k'oˆ leh na laˇ jaˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn chi ve kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le, daꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui maˇ hpaw laˇ shaˍ maˍ sheˍ mehˍ. Aˬ teˇ hkui hpaw leh laˇ shaˍ maˍ laˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ haˆ htu laˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ เกาหลี mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sheˍ hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te caˇ gaˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law naˆ mehˍ. Caˉ leh le chi kaꞈ teˇ law law mehˍ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le กรมการจัดหางาน hpawˇ, มาเก๊า hpawˇ kanˉ te caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh laˇ shaˍ maˍ ve ceˇ. Chi ve lehˬ taˍ hpaw leh laˇ shaˍ maˍ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo มาเก๊า le มาเก๊า hpawˇ kanˉ ga caˇ ve hpaw leh laˇ shaˍ maˍ ve ceˇ. Le teˇ nyi le le hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo มาเก๊า mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve htaꞈ hpaw leh laˇ shaˍ maˍ ve ceˇ. Ha pa hpfuhˇ caˇ laˇ ka naˉ mehˆ htaꞈ nyi a nyi k'o lehˬ k'ai gaˇ lawˬ lawˬ mehˍ. Teˇ ha pa ve awˬ hkawꞈ meunˍ hkawꞈ hiˉ hkawꞈ ha baꞈ g'a ve ceˇ le a lo. Teˇ ha pa ve hiˉ meunˍ hkawꞈ hiˉ le, hiˉ meunˍ hkawꞈ hiˉ hkawꞈ ha baꞈ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ piˇ lawˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hiˉ meunˍ hkawꞈ hiˉ hkawꞈ ha baꞈ ceˇ มาเก๊า mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve chi teˇ hkui กรมการจัดหางาน hpawˇ hpaw leh laˇ shaˍ maˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpaw leh laˇ shaˍ maˍ ve ceˇ. นายไพโรจน์ เลโชค เกษถียร le อธิบดีกรมการจัดหางาน hpawˇ yawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo กรมการจัดหางาน hpawˇ มาเก๊า mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ shaˍ maˍ ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ hiˉ ตำแหน่ง 41 อัตรา ceˇ mehˍ. Hk'e k'o aˬ ma มาเก๊า hpaw leh laˇ shaˍ maˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ na sheˍ mehˍ. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ พนักงานฝ่ายบริการลูกค้า ceˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ ve ceˇ ngaˇ อัตรา naˉ le. พนักงานต้อนรับลูกค้า VIP งานอัตรา ceˇ, กัปตัน k'oˆ ve chaw hui sha hpawˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ naˉ ngaˇ g'aˇ ceˇ, พนักงานต้อนรับ VIP ngaˇ g'aˇ ceˇ, พนักงานนวดสปา ceˇ nyiˇ ve hpawˇ ve naˉ le hkawꞈ อัตรา heuˆ ve ceˇ, nyiˇ ve le chehˇ sha tuˬ awˬ to awˬ ma hk'awꞈ nawˉ suhˍ naˆ tsuhˇ sehˉ lehˬ nyiˇ ve naˉ นวดสปา k'oˆ ve hkawꞈ g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Hk'e te leh hkui sheh aꞈ nyiˇ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Awˬ chiˇ awˬ caˇ tuˬ chiˇ caˍ ve le พนักงานเสิร์ฟ kaꞈ ngaˇ g'aˇ heuˆ ve ceˇ. A loˬ heuˆ maˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ gaˇ ngaw ngaw cawˬ le g'a hpfuhˇ daꞈ law teˇ ha pa ve aꞈ hiˉ muiˬ hkawꞈ hiˉ hpaˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o kanˉ te ve ceˇ le คาสิโน ร้านอาหาร hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve ceˇ mehˍ. Ha pa hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ law le. K'e k'awꞈ ve caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ K'e k'awꞈ ve caꞈ poˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le paw liꞈ tawˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hui oˇ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui g'aˇ jehˇ kuiˬ naˉ le ค่าเช่าบ้านพัก ceˇ teˇ ha pa ve ngaˇ ha เหรียญ maˇ kaoˉ hpu piˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ leuˉ law k'o neˉ hui g'a tawˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai tuˬ ve ประกันสุขภาพ teˇ hpaˍ kaꞈ te laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ taˍ ve naˉ le กรมแรงงาน hpawˇ caˉ daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ law k'o mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh k'ai a ve law k'o, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw maˇ kaoˉ hpawˇ kanˉ ga caiˇ ve awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˍ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ k'ai ve ceˇ hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo le พนักงานบริการลูกค้า le hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ ve ceˇ le hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ ve ceˇ. พนักงานฝ่ายบริการลูกค้า le yaˇ miˇ ma law k'o a shaꞈ 21 hk'awꞈ taˍ leh 35 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ e ceˇ. G'a maˇ law le ha pa hpfuhˇ hiˉ muiˬ hkawꞈ hiˉ baꞈ hpfuhˇ ceˇ. Hk'e te leh พนักงานต้อนรับ le ลูกค้า VIP hpawˇ ve k'o law k'o, yaˇ miˇ ma ceˇ mehˍ 21 hk'awꞈ taˍ leh 32 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceˇ awˬ shehˍ ma awˬ hkaˆ g'a daꞈ ve naˉ, mvuh ve hpawˇ 165 เซนติเมตร ceˇ ngaˇ g'aˇ heuˆ ve ceˇ. Ha pa hpfuhˇ g'a maˇ law le chi kaꞈ le. Hk'e te hui sha hpawˇ g'aꞈ ve naˉ le กัปตัน teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ ceˇ le 25 hk'awꞈ taˍ leh 35 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceˇ. Le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tiˉ heuˆ ve law le chaw mawˇ tuˉ k'o maˇ heuˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, nuˇ a shaˍ pa ve law k'o, ceˇ yaˇ miˇ ma ceˇ a shaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ a ceh heuˆ ve ceˇ, a shaꞈ 40 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve k'o maˇ heuˆ ceˇ hkawꞈ g'aˇ heuˆ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve a hkawꞈ muiˬ baꞈ hpaˆ law le ha pa hpfuhˇ. Hk'e te leh hkui tawˍ pehˍ nyiˇ ve naˉ yaˇ miˇ ma ceˇ a shaꞈ 21 hk'awꞈ taˍ leh 45 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceˇ. Le hk'e te leh พนักงานเสิร์ฟ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ heuˆ ve ceˇ 21 hk'awꞈ te leh 32 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ha pa hpfuhˇ daꞈ law mehˍ le. Chi kaꞈ maˇ kaoˉ hpawˇ kanˉ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ le maˇ kaoˉ hpawˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ suhˍ nyi hk'a gaˬ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ k'ai gaˇ ve law k'o, le sa taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aꞈ ca g'aꞈ na leh awˬ caˉ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e awˬ caˉ daꞈ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, กรมการจัดหางาน เว็บไซต์ hpawˇ loꞈ e kaꞈ hpehꞈ awˬ maˇ heˆ leh kaꞈ le, กรมการจัดหางาน teˇ จังหวัด le le kaꞈ le cawˬ mehˍ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ca na daꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caiˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ maˇ kaoˉ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caiˇ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ tuˬ ve awˬ lawn tuˉ k'o, chi teˇ hkui maˇ hpaw laˇ saˍ maꞈ sheˍ mehˍ. Teˇ hkui hpaw leh laˇ saˍ maꞈ leh sa taˇ gaˬ la laˇ ve law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caiˇ ve chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le, เกาหลี liꞈ เกาหลี hkawˇ sawꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve ceˇ le, sawꞈ tuˬ maˇ loˍ ve ceˇ hk'e k'o, teˇ pawˆ k'ai ve a, ngaˇ ha pa hk'e le muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ leh, ngaˇ hu ve to nuˇ to shaˆ hu ve hpawˇ ceˇ mehˍ. Kanˉ te k'ai tuˬ ve naˉ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gu hehˉ a le a teˇ hkui sa taˇ gaˬ la laˇ ve law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ haˆ haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ hpaw laˇ saˍ maꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ maˇ g'a mehˍ, hto laˇ maˇ g'a sheˍ. Hk'e k'o, hpaw leh laˇ saˍ maꞈ a laˇ k'o le haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi ve kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ hk'e hkawꞈ hiˉ g'aˇ hpaˆ g'a ve law k'o taˇ le, teˇ hkui sheˍ le sa taˇ chi teˇ lawn tawˆ la-oˬ law. Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, sa taˇ chaw a nyi hk'awꞈ paˇ-oˬ ve law mehˍ, chi hk'awꞈ paˇ-oˬ ve maˇ heˆ law le, chi hk'awꞈ paˇ-oˬ ve maˇ heˆ law, chi hk'awꞈ paˇ-oˬ ve leh dawˇ leh, chi ve chi peuˬ laˉ kaꞈ cawˬ jaw ve law mehˍ le, chi hk'awꞈ paˇ-oˬ ve maˇ heˆ law, a nyi hk'awꞈ paˇ-oˬ kaꞈ teˇ pawˆ cawˬ-oˬ ve law. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ law na ve teˇ yoˬ le chaw. Chi ve lehˬ chi hk'awꞈ paˇ-oˬ ve law mehˍ. Oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ maꞈ hpehꞈ-oˬ ve law mehˍ le, awˬ lawn sa taˇ chi hk'a dehꞈ na mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ tcuhˉ cehˬ ve sa taˇ gaˬ la-oˬ law le. กรมการจัดหางาน กระทรวงแรงงาน hpawˇ Awˬ, chi awˬ Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ hiˇ ve teˇ moˍ law mehˍ le. Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ hiˇ leh g'a sawꞈ k'ai ve teˇ moˍ law. Chi ve awˬ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ chehˇ a ve law mehˍ le. Chi awˬ Kaoˍliˇ liꞈ g'a sawꞈ ve ceˇ ha pa suhˉ ngaˇ nyi peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ oˬ ve law le. Chi awˬ Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ g'a sawꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ, sawꞈ e te leh k'ai ve chaw maˇ hpaw heꞈ law mehˍ le. Maˇ hpaw heꞈ law chi ve awˬ Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ le g'a sawꞈ leh k'ai ve teˇ moˍ law le. Chi ve le sa taˇ hk'a dehꞈ maˇ nyi nyi leh ngaˬ kaꞈ, awˬ hk'e hk'e k'o, maˇ tawˆ la heꞈ law le. Sa taˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ htu laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ k'ai gaˇ ve tehꞈ na g'a-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ k'ai gaˇ ve teˇ peu-eˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Tawˆ la-oˬ naˍ maˇ tawˆ la heˆ naˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, tawˆ la ve naˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Sa taˇ chi kaꞈ teˇ peu-eˬ nyi nyi shaˍ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hto laˇ gaˇ ve sa taˇ chi teˇ website hpawˇ teˇ peu-eˬ nyi nyi shaˍ mehˍ. Le awˬ nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ heꞈ ve law le. Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ heꞈ law mehˍ. Chi ve le awˬ nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ sheˍ law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a shaꞈ 25 hk'awꞈ taˍ leh 45 hk'awꞈ awˬ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ heuˆ ve k'oˆ a ve yoˬ le. Chaw peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ g'aw laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a lo a heꞈ ve law mehˍ. Chaw Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ tuˬ loˍ ve naˉ le. Saˍ maꞈ leh hpaˍ ve law k'o k'ai hpehꞈ ve teˇ moˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ htaˇ sa taˇ tawˆ la k'o k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ. OK. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ po htoˇ YouTube hpawˇ taˆ la maˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Suhˍ ha g'aˇ hpaˇ taˆ la law YouTube hpawˇ kaꞈ a lo. Suhˍ ha g'aˇ hpaˇ suhˍ ha leh awˇ chi nyiˇ g'aˇ taˆ la law mehˍ YouTube hpawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh Facebook ไลฟ์สด hpawˇ k'o nyiˇ hinˉ g'aˇ hpaˇ hk'e taˆ la law le yaꞈ puiˉ haˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ comment bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ teˇ peuˬ g'a nyi shaˍ. Teˇ law cawˬ law shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ a shu teˇ g'aˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi naˍ maˇ suhˍ le nuˉ, ซึ่งอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ awˬ hk'aw lo อุบัติเหตุ hpehꞈ leh hkui sheh hte ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, nuˇ awˬ ซึ่งอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ngaˬ le a ciˉ paoˇ piˇ a tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi caˉ daꞈ laˬ lawˬ le. Yawˇ ve awˬ meh chi Paˍ sehˉ meh ve ceˇ le, Paˍ sehˉ le, Paˍ sehˉ meh ve ceˇ le. Yawˇ chi teˇ hkui ซึ่งอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ, paˉ tawˇ hk'aˆ awˬ chehˇ ve chaw ceˇ mehˍ le, paˉ tawˇ hk'aˆ hpawˇ chehˇ ve chaw Paˍ sehˉ meh ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw haˉ caˉ daꞈ laˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ ซึ่งอยู่เชียงรายประชานุเคราะห์ awˬ hk'aw lo haˉ caˉ daꞈ laˬ sheˍ ceˇ. Chi teˇ hkui ตึกผู้ป่วยในอุบัติเหตุชั้น 8 le ตึกหมูป่า teˇ hk'aˇ awˬ zaꞈ ve ceˇ mehˍ le, Paˍ sehˉ อุบัติเหตุ hpehꞈ leh hkui sheh hte ve ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a ve ceˇ le. Awˬ lawn chi g'a kaˇ ve law k'o, paˉ tawˇ hk'aˆ chaw le awˬ lawn chi g'a kaˇ ve law k'o, Paˍ sehˉ chi teˇ hkui nuˇ awˬ เชียงรายประชานุเคราะห์ awˬ hk'aw lo อุบัติเหตุ hpehꞈ leh nuˇ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ caˉ htaꞈ caˉ te leh awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ hui piˇ a mehˍ le. Paˉ tawˇ hk'aˆ chaw ceˇ, Paˍ sehˉ meh ve ceˇ le, Paˍ sehˉ meh ve อุบัติเหตุ hpehꞈ leh hkui sheh hte leh le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ caˉ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn chi g'a kaˇ ve law k'o, paˉ tawˇ hk'aˆ chaw Paˍ sehˉ meh ve awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ ve yehˬ k'a awˬ miˇ yaˇ htaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto piˇ a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Comment g'a shaˍ le comment. Ok. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ heuˆ a k'oˆ leh shaˍ loꞈ la ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ mehˍ le. Aˬ miˍ teˇ hkui hk'awꞈ laˇ mehˍ le. Hpehˇ yawˇ heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, aˬ miˍ teˇ hkui hk'awꞈ laˇ le. Le k'oˆ laˇ. Teˇ hkui comment teˇ peuˬ g'a shaˍ, comment teˇ peuˬ g'a shaˍ le comment. Ok le, teˇ hkui comment g'a shaˍ. Laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A lo chi teˇ tcuhˉ huiˍ jaˇ leh uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ breu jaˇ k'oˆ ve uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ hpehˇ yawˇ haw hpawˇ duˬ haw aˉ poꞈ haw te leh uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ breu laˇ ve le. Lawˬ hkawˇ ve yawˬ ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ hpiˇ k'oˆ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ. Chi teˇ tcuhˉ kanˉ te maˇ jaˇ leh uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ heh tehꞈ ve le awˬ le, heh tehꞈ ve le. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ saˍ laꞈ ma-oˬ, ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีครับ ceˇ le, suhˉ ve ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Laꞈ naw peuˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha suhˉ ve ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ 730 g'aˇ chehˇ a heꞈ law mehˍ. Le aˬ haˉ liꞈ Laˇ huˍ paˍ yawˇ naˍ shaˍ Hpoˇ liˍ le นพดล YBGC awˬ viˉ paˍ caˍ mvuh รัตนา มะลิ ภูมิสิทธิ์ le DHVN aˬ haˉ liꞈ มินิวัน สุวัฒน์ สุวา le PP มินิวัน น้องนิด ไซตาไต yaꞈ nyi hpaˇ miˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ ceˇ le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve suhˉ ve ehˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ 700 g'aˇ hpaˆ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hpehˇ yawˇ awˬ lawn a ciˉ k'ai shaˍ le. Hpehˇ yawˇ shaˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ dawˇ haˍ mehˍ. Hpehˇ yawˇ kaꞈ teˇ peuˬ hawˉ shaˍ huiˍ jaˇ nawˬ neh kaˇ maˇ te. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ shaˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ doˆ peuˬ ve yoˬ le. Doˆ teh peuˬ mehˍ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shaˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a ve taˇ dawˇ haˍ. Feu baꞈ feu laˇ awˬ paˍ kaꞈ cawˬ teˇ hpaˍ law k'o ปลายทาง g'awˆ k'oˆ laˇ ve kaꞈ cawˬ naˉ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o feu laˇ k'ai tuˬ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ yaˇ miˇ mvuhˇ hawˇ hteˆ chehˇ ve le, hteˆ kaꞈ hteˆ peuˬ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ ve naˉ. Hkawˇ jaˇ mehˍ. Nawˬ awˬ hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyiˇ kaw shaˍ k'ai leh, a lo yawˇ k'oˆ leh daꞈ jaˇ law k'oˆ leh awˬ chawˇ paˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, 10 kaw kaw teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ. Meh naˬ hkuˍ hpawˇ kaꞈ 10 kaw shaˍ laˇ ve maˇ g'a feu laˇ heꞈ ve, shawˉ pawˍ feu laˇ ve yoˬ mehˍ le. Shawˉ pawˍ feu laˇ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ laˇ hpehꞈ heꞈ mehˍ le. Hpehˇ yawˇ le, hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ ve uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ ve hpawˇ hkehˇ ve mehˍ le. Uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ ve hpawˇ, shaˍ leuˉ leh kaꞈ migraine a naˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, hkehˇ jaˇ lawˬ le. Uˉ k'oˍ diˆ diˆ te naˬ ve aꞈ, kaˇ bvuhˆ puiˉ ve uˉ k'oˍ muiˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le hkehˇ a mehˍ. Chi ve yuˬ leh hawˉ piˇ a k'o le, naˬ hk'aw hawˉ piˇ a k'o hkehˇ a law tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ yehˇ nyi ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yehˇ a leh ngaˬ awˬ pon le daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ naˬ ve chaw teˇ k'o maˇ loˍ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o loˍ ve mehˍ le. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o loˍ ve, maˇ naˬ ve chaw chehˇ sha puiˉ ve law k'o, awˬ bon daꞈ ve yoˬ le. Maˇ naˬ maˇ gawˬ leh chehˇ sha puiˉ ve law k'o, chi yoˬ le uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ ve le awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve kaꞈ chi nehˉ piˇ a leh yeꞈ piˇ a law k'o le, chi ve chi gawˬ ehˍ te leh hawˉ jaˇ ve mehˍ le. Gawˬ ehˍ te leh cheꞈ naˬ ve hpehˇ suhˍ te cheꞈ naˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ kaꞈ naˬ k'o awˬ g'uiˬ hk'e te le cheꞈ hk'e te nehˉ piˇ a le cheꞈ hk'aˬ le, hk'aˬ le, hk'aˬ paˆ k'ai le, le hk'e te nehˉ a leh yeꞈ piˇ a le laꞈ sheh awˬ tcuhˉ naˬ ve awˬ caˆ naˬ ve kaꞈ le hk'e te sehˉ a leh hk'e te yeꞈ piˇ a le. Hkehˇ la law mehˍ. Hk'e te yeꞈ piˇ a k'o yawˇ coˉ awˬ hk'aw loꞈ e ve, hk'e te naˬ hk'awˇ kaꞈ awˬ hawˉ piˇ a k'o le awˬ shaˉ uˉ k'oˍ hk'aw loꞈ e k'o, hpehˇ yawˇ awˬ shaˉ naˇ le uˉ k'oˍ naˬ uˉ k'oˍ muiˬ ve teˇ hpaˍ hkehˇ awˬ mehˍ le. Kanˉ te huiˍ jaˇ leh uˉ k'oˍ naˬ uˉ k'oˍ muiˬ ve computer nyi jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o le uˉ k'oˍ muiˬ ve mehˆ suhˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ mawˬ mawˬ e k'ai ve yoˬ. โทรศัพท์ nyi jaˇ ve law k'o kaꞈ chi ve yuˬ leh naˬ hk'awˇ nyi piˇ law k'o le hkehˇ awˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kaw ve 150 baꞈ le, g'a yehˇ mawˬ a mehˍ awˬ g'uiˬ te a ve awˬ hk'aw le hk'e te leh, chaw awˬ hoˉ law k'o teˇ pawˆ tiˉ chi ma ma ngeuˍ tawˆ maˇ g'a le, chi maˇ chi maˇ tawˆ la ve mehˍ. Awˬ g'uiˬ leuˉ te a ve le cheꞈ le awˬ hk'oˆ le g'uiˬ leuˉ te a ve hkehˇ a law mehˍ. Uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ ve tcuhˍ yehˇ naˬ ve naˬ hk'awˇ maˇ paˍ ve teˇ hpaˍ le hk'e te leh, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chi sehˉ leh, chaw uˉ k'oˍ chaw suh cawˬ suh sehˉ leh hk'e te zuhꞈ chaw k'awꞈ taˍ hehˉ kuiˬ hehˉ beuˬ teˇ naꞈ kaꞈ chi sehˉ leh yeꞈ piˇ a k'o, hkeh la lawˬ le, hkeh la lawˬ hk'e k'o, ngaˬ yehˇ leh daꞈ leh awˬ ngaˬ kaꞈ migraine hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ yehˇ leh daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, oˉ k'oˍ naˍ oˉ k'oˍ mui ve le, migraine a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ a lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ chi le, awˬ piˍ hawˉ ve le chaw teˇ hk'aˇ awˬ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ mui ve htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ, oˉ k'oˍ naˍ migraine naˍ ve ga laˇ g'a ve ceˇ le, le, piˉ g'awˆ chiꞈ ve, ve le, peuˬ muiˬ chiꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ sehˉ piˇ a k'o hkehˇ la ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ ma awˬ caˆ naˍ ve kaꞈ sehˉ yeꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ le. Chi ve kaꞈ hpehꞈ yaw naˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, suhˉ awˬ lawn k'o taˍ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ meh ve htaꞈ haꞈ shaˉ ve le chi kaꞈ naˉ chi ve kaꞈ, cawˬ mehˍ le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve, saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kawˆ ve 150 baꞈ mehˍ hpehꞈ yaw laiˉ g'aˇ message hpawˇ htaˆ loꞈ la ve ngaˬ maˇ g'a hk'awꞈ laˇ heˆ ve a ma te le k'oˆ k'o, tawˇ yaw chehˇ leh tawˇ yaw htaˇ law k'o laiˉ ceuˬ teˇ geh te k'ai maˇ g'a law k'oˆ ma maˇ heˆ k'o maˇ heˆ maˇ heˆ yaw k'ai la law mehˍ uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ laiˉ yaꞈ teˇ geh hpoˆ te k'o le. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ ve laiˉ g'aˇ hui a k'o lehˬ bvuhꞈ keu a laˇ ve mawˬ mehˍ le. A teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. K'awꞈ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Message fan page hpawˇ kaꞈ hpehꞈ aw, YouTube hpawˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le. A teˇ hkui ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ nehˉ a laˇ le YouTube hpawˇ ve law k'o kaꞈ, hk'e k'o heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ปลายทาง kaꞈ cawˬ le, oˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ k'ai chehˇ a. Aˉ nyi htaˇ shaˍ ve teˇ moˍ law k'o, shawˉ pawˍ le shawˉ pawˍ feu laˇ, le shawˉ pawˍ feu laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Suhˉ awˬ lawn k'o mawˇ feu ve awˬ nyi teh a ve mehˍ. Suhˉ awˬ lawn k'o mawˇ feu ve awˬ nyi teh a ve. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, zuhꞈ meh k'aˇ meh ha lehˬ dawˇ sha piˇ shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ chi hk'e te yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.